Rat alongle Moholdar Anong Ingti aron re pen sangti kiphur kaparuhon. Vothatlangso Semsonsing Ingti College along Fresher cum Social Meet program kapadopon. Rat alongle Moholdar Anong Ingti aron re pen sangti kiphur kaparuhon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Kurna ketok ahavar arong along Chandra Sing Ingti LP School alongle keparlopon along rat pen chedon sarsi Jamuna alangroi ban along rat pen longle allotment endetsi school pathu aklam lapen 330 adak aphai abangke Amrit Sarovar lapuson rat alongle along amethang jongjong ale aphan aron re pen sangti kiphur kanghupon. Rat atum thekdun longsi labangso alongle lake 975 asengkan school kekimji pu amen pen Chandra Sing Ingti abang school ahem kekimji aphan panongsi longle pidetlo. Bonta halabangso ahut rat aphan longle pekdet aphi non puthot amethang longle patta semar pen amethang ale aphan aron re pen sangti kiphurpon. Lasi labangso rat alongle along aron re pen sangti kiphurpon along non amat ingtonvek nangji pusi rat atum pen pherangke athengno lamklar chipipon. Vothatlangso Semsonsing Ingti College along Fresher cum Social Meet program kapadopon. Nijang Karbi Anglong along kedo Vothatlangso Semsonsing Ingti College along nangkacharli kevangmi atum aphan pini 10/11/2023 arni first year and first semester atum aphan karcho mate Fresher Meet program kedengpon. Bangso amei along nangkachetongdun EM Prabhat Chandra Taro, KACC, Dilip Duara Higher Secondary Principal lapen prekjam atum sitame alohi nangchetongdun. Bangso amei along Semsonsing Ingti College Principal Biswajit Rai ahin pen mei pahemphuponsi bangso amei ajaimek angdeng dengponlo. Bangso ajaimek along kevangmi atum aphan first year and first semester atum aphan chepachinipon. Lapen kevangjilang arni kacharli chepamesen nangji aphan sitame thanbang atum ahin pen kacharli klimsomar atum aphan than parepon. Bangso amei along manpeng pen nangkachetongdun KACC akehai Prabhat Chandra Taro alangli ahin pen un-an prapjin pen Semsonsing Ingti akumlin nangkesomji aphan sitame lamchak chipitekang. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti, Pei News 24x7. This is surely a special day for you